Rang segwi kharwi thangmani yagulo manjagwi chwngpherengni pilaro yak khawi butok khwlaijakha khoroksa borok. Mung Sagor Ghosh, patimung Rajakhor Aulni Shibbari amchaio. আকাশ কিতা? বাড়ি কো? বর্তমানে। কি চুরি করছিল? চুরি করছি না, ওই আর একজন গেছে, বুঝছে? গেছে পরে এবার আমার পরে তুলে 2000 টাকা নিতে হবে। Tangsal horo Maharajganj hatio rang sekjakmani kisaswk lukurok. Rang sekjaknairok wngkha Bihar hasteni Gulshan Kumar tei Amit Kumar. Bebagwi Gulshan Kumarni yakni 1200 rupees tei Amit Kumarni yakni 800 rupees sekjakmani. Aboni yagulo kwrak salphungo a rang seknaino buphuru phaino hwnwi naisinglai tongmani rang sekjaknai lebar rok. Abo hai jorano achomsa borokni bwskango phai rwphaimani bai a rang seknaino romwi narwklaikha borok. Aboni yagulo Shibbari amchaio twlangwi chwngpherengni pilaro yak khawi butok khwlaikha. Paithago police ni yago yapharwi rwlaikha amchaini lukurok. Aboni yagulo koktwma thumnairokni swngmungo bini mung Sagor Ghosh tei bini kami Bonkumari amchaio hwnwi sawi khwna rwkha a rang seknai. আকাশ কিতা? বাড়ি কো? বর্তমানে। কি চুরি করছিল? চুরি করছি না, ওই আর একজন গেছে, বুঝছে? গেছে পরে এবার আনার পরে তুলে 2000 টাকা নিতে গা। তুমি চুরি করছো না? আমি নিছি না কাকু। তুই তো চুরি, চুরি যাইছ। না, না কাকু, এটা জীবনে যাইছি না আমি। रात में चाकू दिखा के रुपया चोरी किया, मोबाइल भी छीन रहा था। कब? रात में 9:30 बजे। क्या नाम है? गुलशन कुमार। किससे लिया था? मेरे से। कितना रुपया? दो जन के लिया है, मेरा लिया 1200 रुपया, उसका लिया 800, 2000 तो। रात कितने बजे? 9:30 बजे। Rajakhor Aulni simi Pranamni kokthum chini khorang. Welcome to the biggest shopping festival in your city, 9th International Universal Expo. প্রথম 8 বছর ব্যাপক সাড়া জাগানোর পর এবছর ইউনিভার্সাল অ্যাডভার্টাইজিং এর উদ্যোগে এবং অল ত্রিপুরা মার্চেন্ট অ্যাসোসিয়েশনের সহযোগিতায় আগরতলা চিলড্রেন্স পার্কে এই এক্সপো চলবে 5ই জানুয়ারি থেকে 23rd জানুয়ারি 2024 পর্যন্ত, রোজ দুপুর 12টা থেকে রাত্রি 9টা অবধি, যেখানে আপনি পাবেন থাইল্যান্ড, আফগানিস্তান, টার্কি, বাংলাদেশ সহ ভারতবর্ষের বিভিন্ন রাজ্যের নানা আকর্ষণীয় এবং আনকমন সামগ্রী। থাকছে বিশাল ফুড কোর্ট এবং প্রতিদিন জমজমাট কালচারাল ইভেন্টস। তাই 5ই জানুয়ারি থেকে 23শে জানুয়ারি পর্যন্ত আগরতলা চিলড্রেন্স পার্কে 9th international এক্সপোতে সকলের সাদর আমন্ত্রণ রইল।